Khazani puituklainai Kristoni joto takuk tei bukuk song phaji sing dini Mars talni 29 tarik sa salni o salo lukbai sija Koktwma Kahamni bisingtui kaituni kokno khnawina lepirwana lok chapter 18 ni verse number 9 ni simi 14 jora sakno simi kaham hwnei khakawi buino saknangya ongnai rokno Jisu o rungthomano sakha borok khoroknoi suri sanna hwnei noktaro thangmani khoroksakhe pharisai tei khoroksakhe teksromnai a pharisai bajawi kha bising bising hai hwnei suri sankha o kaitor ang buihai khamainaya tatalia lupchaya abuni bagui angnono hambairuo ang u teksromnai hai buya angnono hambairuo ang hati barsao wainei ubas tongo ang ajimani kaijiwo kaisanono ruwi tongo pia a teksromnaikhe kisa haksalo bachakha bo nokasa naisana suda naisaragliya khaklapsimi bui hai hinui sawi tongjaisiwo o kaitor ang sumso gonang borok nangano khairokjabadi Jisu hai hini saka ang norokno o koksawo o borokse kaitor bai kaham hunui romjagui nogo kifilkha a pharisaiya tamni hinkhi kotor wngna sadinai borok bo kotoi swnamjaknai phia kotoi wngna sadinai borok bo kotor swnamjaknai omo wngkha subraini ko kwthar subrai Jisu Kristo ni numung lobjaktong